mas ya. Berapa ini mas? Belum. Udah makan bagus. Marilah kita berdoa semoga dilindungi Allah. Berdoa dimulai. Dah. Oh, apa itu? Oh, petim. Dah. Oke, kembali lagi bersama kami di vlog pertama kami, Anak Melawi. Dan saya sendiri Arif Purnomo dan bersama teman-teman saya yang lain. Gua Agoy, Gua Fadil gua Kacong. dan tonton video kami. Jangan lupa like and subscribe. Kini ya Ibu. Tempat tuh, tempat tuh. Tampaknya. Ngomong am. Oke guys, kita sudah berada di lantai 2 dan kita akan menuju ke lantai 3. Ayo, ikuti kami selalu. Ikuti kami selalu. Oke guys, gua merasa agak-agak cun. Ke tempat lah. Dah. Oke guys, sampai sekarang kami belum menemukan sesuatu dan kita akan mencari lagi. Apa lu? Dan kita akan mencari lagi. Dan kita akan mencari lagi. Alhamdulillah guys, belum ada tempat. Alhamdulillah. Debar guys. Debar. Oke mas, bro and sister. Di sini kami mulai merasakan agak ada hawa panas dan kami akan melanjutkan perjalanan lagi mencari yang lain di ruang-ruangan yang lain dan kita akan mencari lagi. Apa lu? Alhamdulillah guys, belum ada tempat. Alhamdulillah. Debar guys. Debar. Alah, lupa kok. Antar ujung. Kok. Aku. Oke guys, kami sudah berada di lantai 3 dan kami akan menuju ke lantai 4 lagi. Terus ikuti kami. Kasih jalan. Jalan. Agoy, aku. Kita lang hutan. Tuh, jadiin tuh. Oh, jadi lah. Jadi mak kayak bayang-bayang. Dah pas. Tunggu.
Enggak kan kunci kan mas. Iya. Jom. Jom kan terbuka lagi. Ya mam. Kita tiga kunci gitu. Terbuka. Oh. Hah. Oh terbuka tuh. Mana? Kena angin bah.